Bella, siamo andati in live Guarda qua che figata, regà Guardate qua che figata Hanno messo Terminator No, vabbè Ok, ho avviato la live Ci siamo, ci siamo Ma che arma è? Non si sa che arma è Però è troppo figo Potevano mettere anche forse il Terminator In versione robot Però, vabbè Chi lo sa Buonasera a tutti Prandò Prandò Figata Ci siamo, ci siamo Chi è il primo a scrivere Vediamo, chi è il primo a scrivere Prandò Eccolo qua Zannabia No, Zia Melania è stata la prima a scrivere Non ci credo Ma buonasera Zia Melania Buonasera Buonasera Gioele Oh, ho visto ora Ho visto ora la skin qua di Terminator Fatta bene Figo Ma poi l'arma che gli hanno messo in mano Che arma è? Buonasera Fabio C'è, è una bestia comunque Fantastica Buonasera Anthony Buonasera Mauro Buonasera a tutti ragazzi Buonasera Avete visto? L'avete vista voi la skin di Terminator? Ciao Alessia L'ubacchiotta Buonasera Bella fra Ma pure l'arma che cazzo la skin è bella È il Nikita quello in mano Eh sì Porca misera Guarda qua Ma quante figa l'arma È una bestia Però ci sono anche altre armi Vabbè Il fucile a pompa Ah e c'è anche l'arma guerra Anche l'arma guerra nel settaggio Oh mio Dio Questa sarà una bestia L'occhialetto C'è sta l'occhialetto come porta fortuna Giustamente Mossa finale operatore Che però non mi mostra l'anteprima Peccato Lo vedo col mitraglione in mano Tipo Non lo so Ci sono anche delle mosse finali Da quando ho capito Per Vanguard Hanno messo questo come pacchetto E anche quest'altro Quest'altro qua Però questa non Non mi convince molto Avrebbe stato più figo Avere anche il pacchetto Con proprio il Terminator Robot Oltre che Lui praticamente Invece di quello lì Da poliziotto Buonasera Vincenzo Cosa si vince Se scrive Si vince un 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 bacio da Gioele Allora Vediamo Vediamo Partiamo subito Con un singoletto Purtroppo Stasera Non ci sono Che tra un po' Devo andare a un compleanno Quindi Troppo bello termine Infatti è bellissimo Quella skin Poi domani valuto Se prenderlo o meno Adesso Purtroppo poco tempo Abbiamo giusto Abbiamo giusto Un'oretta insieme Quindi Ci facciamo qualche singoletto Stiamo un po' insieme Per un'oretta E poi devo andare Per la salvo Se sono Lupacchiotta È zia Melania È zia Melania In realtà Goffo Non è il suo Principale È zia Melania È Melania Per la salvo Buonasera Vladimir Buonasera a tutti È la zia Lupacchiotta Vediamo se mi trova Il singoletto Sì lo so Lo so Il nuovo Warzone Poi Non c'è Non Come si chiama Non Non ci sarà Nessuna skin Di queste comprate qua Nelle armi Niente Lo so già Lo so già Il nuovo Call of Duty Non è integrato Con questo Sarà un nuovo Warzone Abbinato a quel Call of Duty Lo so già Però comunque Ci vuole ancora tempo E poi siamo ad agosto Il nuovo Code esce A fine ottobre Poi Warzone nuovo Penso uscirà a dicembre Gennaio Quindi a voglia Che tempo Ah per le prossime volte La Giorgio No Complemento di un amico Nuovo meta Nuovo meta No Per il momento Come nuovo meta Cioè come meta Io sto usando L'Owen Il Grau Ho usato il Kilo Ancora L'H4 Blixen Che buona Ce ne sono varie Di armi Forti Ce ne sono varie Regà Ciao Giorgio Buonasera Con PS4 Si può giocare Eh Inizialmente Avevano detto Di no Inizialmente Avevano detto Che non si poteva Però Da quello Che ho sentito Ultimamente Forse hanno cambiato Idea Lo vorrebbero fare Anche per la vecchia Console Però Non ne sono sicuro Bisogna vedere Volevano farlo Solo per la nuova Ma mi sa Che hanno fatto Due calco E hanno detto Ma non è che Tutti ce l'hanno Insomma Quindi Ci vanno a perdere Comunque Vediamo Ciao Davide Buonasera Buonasera Dominic Buonasera a tutti Vediamo che si dice Con questo singoletto Poi ieri Poi ieri Siamo passati Alle Semifinali Di quel torneo Il 4 agosto Vediamo che succede Se non avete visto La live Rivedetevela Perché c'è stato Un momento Vabbè La prima La prima mappa Su Fortu Skip 3 a 0 Tranquillo Ma dopo Su Rebirth C'è stato il casino Su Rebirth Abbiamo perso La prima partita Poi ne abbiamo pareggiato Vabbè Non me la racconto Comunque su Rebirth È durata parecchio La sfida Non siamo riusciti A vincere subito Ce la siamo visti brutta All'inizio Ma chi è che Se sta Ma prendendo A cazzotti Sopra Qua è andato questo Mi dissocio Mi dissocio Minchia Sembra che citto Che li sto facendo Senza mirare No No Questo da dove è uscito Ah Stava camminando piano Porca di quella Vabbaccoletta Ah Non lo so Non lo so Venti bombe Nell'iscaldamento Vedi Guarda come sono morto Mofra Sono freddo Sono freddo Questo deve stare ancora Qua da qualche parte Comunque C'è un'idea però Se non ho preso Il mio automa Dai Lo sapevo che era ancora qua Nooo L'ho smirato L'ho smirato L'ho smirato Ci c'è lui Via terminato Prendo Prendo todo Prendo todo Todo terminato No Terminator E' terminato Bro Hanno finito Hanno finito No Porco zio Ma hanno finito Puro a me Ma hanno finito Ho il pad lento Trovassi la mezz'arma buona Guardalo Non mi è sparato All'altro lato Che ce l'ho qua davanti Zio Mannaggia Oh Mannaggia discord Oh Solo a me sparano Eh Che ci sono altre 35 persone In partita Dico io Bella bombolaro Oh Non capisco Ma che vuoi da me Aprii i colpi Adesso muoio Eh E' quotata 1,02 Non c'ho piastre Bombardamento Guarda là Mi stanno attivati tutto E' quotato Proprio poco Che muoio Guarda là Guarda Ho visto all'ultimo La mina a terra Dovrebbe essere uno Qua sopra Dai Che ha fatto? Non è tornato indietro Oh Torco Duo Eh C'hai il culo C'hai il culo Che Non c'ho le piastre No Non c'ho di nuovo Le piastre Mamma mia Si stanno devastando Sopra Aspettate un attimo Che muove Raggiungo Andatevi un attimo Solo perché sono Indifeso Senza piastre Ciao Tu e lo scudo Vattelo a Pia E il culag Ce ne resta ancora Quello che è Amachillato Sicuro E io salgo così Ma sapevate Sta cosa? Io no Uh Rocco 2 Ancora lui Con l'arma guerra Eh L'ho fatto Senza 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 Mirare Buonasera UMG Nuovo meta Scioglie UMG Dici che scioglie L'UMG C'era a livello 1 Eh Sì Dipende A volte lo uso L'XM Bravo Devo cambiare un attimo Il zona L'XM Ogni tanto Lo uso Però Preferisco il grau Scioglie di più Forse Forse No Non c'è Sta un'arma Ce l'ho C'ho il tizio Sopra di me Ma un povero lupacchiotto Che deve fare Senza l'arma Bravo Il cecchino Tra i colpi Normale Avete visto Piange Reserve Ho trovato L'MP Dorato Guardalo Craccato Mi Si è beccato La giocata Della Della serata Col cecchino E' un po' lento L'MG L'UMG Over the moon Taratara Ancora 21 persone Comunque Ah Allora Guarda Fai così Fai così Tacche Sali qui Tacche No Ma chi ho sparato Mi dissocio Guarda No Con lo scudo Sì No Ma non ce voglio Crede Ho addirittura Col cazzotto L'ho fatto Questo Vabbè Ma io non Beh veramente Guarda Sto cacchio Di scudo Guarda Dimmi che c'avevi Un'arma giusta Vabbè Dai mi prendo Le classe La classe sua Speriamo bene E' quello che Salterna di là Guarda Ah Non c'ho I soldi Per il luogo Oh Oh mio Dio No Cosa spari Sul cadavere Una sera Buonasera Valdes Quella mossa Là Dai Se ti sposti Ripriò la mia roba E riproviamo L'uno contro uno Senza che mi spari Alle spalle Laterale Oh Cozzio Eh si è preso le mie armi In realtà Va bene La prima Dai ci siamo riscaldati Ci siamo riscaldati Sulla Sulla prima partita Signori Uè C'è blues C'è blues Attenzione I'm blues I'm Bella Davide Bella Lulita Bella Pietro Ora vi riesco a leggere Un attimino Che era in partita Uè blues Buonasera Oh c'è anche Enes Buonasera Enes C'è Cirillo C'è Rizio Il vicepresidente C'è mio nonno Ciao nonno Buonasera Ah c'è pure Federica La lubacchiotta No Mo' mi vengono a stream Se ne hai bravi lubacchiotta Signor blues Ah Signor blues Ero mutato Eccomi Mi perdoni Signor blues Buonasega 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 Che Che cosa si dice Allora Nice Ma nice o mais Mais Buono Peccato che non lo digerisco E come lo mangi Così lo C***o Però Poi è molto bello Ciao Francesco Buonasera Buonasera a Michele Buonasera a tutti Dai spacchiamo questa chat Spacchiamo Rompiamo le scatole In moderator Dico io Lupo che mitraglietta Mi consigli Guarda Io uso L'Owen Molto forte Anche l'H4 Hai visto Quello come sono atterrato Ebbene avevo una piastra in meno Avevo l'arma Ma per l'audio di gioco Nelle casse Hai l'audio di gioco Nelle casse Hai l'audio di gioco Nelle casse Bro Pompone Nelle casse Pompone Nelle casse Va bene A parte questa cosa Cremu Questa cosa Molto A parte questa cosa Molto cringe Dicevo L'H4 Forte Il Vlixen L'Owen Queste qua Sì stasera Purtroppo ho un compleanno Di un amico Devo andare Tra un'oretta Devo andare Se è livello 1 Puoi provare Quello del battle pass Oppure Devo fare una cosa Devo andare Su Vanguard Appena posso Livellarla Quella è di Vanguard Giusto A blue Am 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 blue Comandata Sabato La canzone Comandata La canzone Dovevi fare Una canzone Tipo Devo fare Una canzone Sabato Io avevi detto Che non giocavi Perché Ah no Vabbè A parte che Sì mi prendevo Un'attima giornata Di riposo Poi dovevo No nel frattempo Dovevo finire Di lavorare Una canzone Sì sì Salve Buonasera No no L'ho finita In realtà L'ho finita oggi Di sistemare L'ho mandata in studio Abbiamo uno streamer Di facebook Con noi Salve Certo Dopo Activision Vedete che dopo Arrivano Le merite Activision Che Saluto i miei parenti Che mi stanno seguendo Saluto i miei parenti A casa Ciao mamma Dove sei andato tu blues Oddio C'è su uno qua C'è su qui Qualcuno con noi Le case C'è una terra Una terra E un altro Sotto Sotto Stanno dentro Il bunker Sto restando Vabbè Non stai Che scammata Eh vabbè Come sei andato Blues Perché Sono nel lupo Solicato Aia Oh Ci hanno busciato sotto Ci hanno busciato sotto Che palle Che non smacca subito La finestra Sì L'ho messo a terra L'ho fatto Ma mondo La gente c'è qua sotto Eh li stiamo killando Li stiamo killando L'ultimo È sopra È one shot E mi ha confermato Non ci voglio credere Ne l'ho visto L'ultimo Ho sbagliato io In realtà Si è buttato Dalla torre In casa Da voi Giusto perché C'erano poche persone In casa Oh Non ci voglio credere Non sei figlioria Non lo sono più Eh sta busciando un altro team Madonna Hidwater è pieno Ragazzi Moderatore Andata a nanna Che qui stasera Si fa la gara di No Mi disso Qualcuno che copre il lancio Si è buggato Guarda guarda Si è buggato Ho preso la vecchia classe Vabbè dai In teoria Vanno pushato in casa E io vado sul tetto Magari li becco Anche uno sotto Se lo fai uscire Fanno uscire Fanno uscire Oh ma è stava Per prendere il grappolo Eh mica tanto C'è sta il grappolo Oh non ho visto mica L'ho visto l'ultimo Uno è sceso La cosetta piccola Ho visto nello shop Uno è qua sopra Atterra pure lui Ciao Eh fra Macello Macello Nova Nova pure Nova Ma mettimi le piastre Da Ma l'hanno killato Incredibile L'hanno killato loro Tu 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 Vabbè ho capito dai Ma è Ma è serio Il cecchino Oddio santo Oh quanti stanno entrando Una terra Una terra E uno guante Sono tre No ma l'hanno restato Non gioco io credo Ci sono tutti restati Ah ma tu sei morto? Sì No Minchia Sono quattro Mi Mi Guardala che è successo Ma io come son volato Raga Sembravo Sembravo Batman Sembravo Batman Regalà Comunque Hai visto che volo Allora io ti ho detto Man se vuoi Mi apro il canale Suo F Te le carico L'ale E' morto Ben No Povero Ben E non c'è più Ben Dan Una sera Fausto Ma è arrivato un bombolaro Il lancio com'è? No non è sì Come? Io l'ho preso Blues Scammer Mi volevi far giocare senza lancio Ok Tu puoi prendere il lancio Io l'ho preso Oh no Blues lo Scammer Scammer Ah in realtà me l'ha confermato Uno di là Mi ha dato la kill Ma l'ha fatto uno qua In mezzo alla strada Uh Che caccio è successo? Oh ma c'è un cerchino L'ho scammato a qualcuno Eh dove? Buongiorno a te Buongiorno a te Mamma mia il grau cos'è? Ciao No chi mi ha tirato il bombardamento? Mio dio Mi pushano Mi pushano In teoria mi pushano Attendo Bruce Eh l'altro Oh no Pure è stata da control Bello sto palloncino Buongiorno a te Buongiorno a te Buongiorno a te Tutto a parte Si era gusto Non capisco Se è andato sul tetto Oppure no Uno ho messo One shot Si è salvato Come al solito Ciao Ciao Oh questo è atterrato qua sotto Ciao Eh baby Ma al solito Eh Eh Io sapevo si Bello il grau Mamma mia Quanto ti amo Che è successo? Eh sto morto Mamma mia Ma hai confermato Perché se no Non rinascete più Come siete morti? Mi sono pushato da casa Ah ho visto Sto vicino al lancio Aspetta Aspetta Sta arrivando un team da là Eeeh Ma che è la scoteca? Uno ancora al lancio Di tre moretti Ma ve lo faccio vedere Il grau Stanno avvenendo a prison Ci stanno avvenendo a prison Ho messo una terra Ma me lo Me lo restano Tipo Confermato Non abbiamo due sotto Uh Mamma c'è Che è un c**o Eh raga Pieno zeppo Pisa che ci salgono sopra Teniamoci il tetto Noi L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Ammaccia Dietro la tenda Parca ho due Sì sì Continua Ma vedi Con la granata localizzante Oh Ma è questo? Il grau Continua a sprecare Continua a sprecare munizioni Il grau Questo continua a girare Dentro il gas Giri Gira di qua Ma No tanto giri Là dentro Vero Mamma I shot Va bene Soppiastri Soppiastri Hanno restato Sotto di noi Oh Bravo Due sotto Di noi Gli altri due Sono sotto Fatti Vendi bombe Ciao Tutti a casa Finita la partita Porco Porco Dusco E daje E daje E daje 20 10 7 Ciao mamma Abbiamo fatto la win Del secolo Allora Il chilo Regà è forte di nuovo Hanno potenziato Adesso vi faccio vedere il grau Finisce la partita Ve lo faccio vedere Comunque buonasera a tutti Sono di Napoli Bro Con che navolo Vai sa Mario Mario Mo te faccio un gestaccio Mario C'è ancora quella skin Che tu sai Lupo Quale skin fra La mia Lo sai che non lo so Bisogna controllarla nel negozio 20 euro Ma sa che costa Stavo parlando solo Non lo so fra Devi vedere nel negozio Perché si compra soldi Non ha cp Devi vedere se sta ancora Vabbè ragazzi È stato un piacere Bella Bella Grazie Allora Ma che è La scoteca T'ho salutato Bombolaro Mentre stavo sparando A tutti quanti In mezzo alla pista Buonasera Francesco Allora Eccolo qua il grau Ragazzi È questo qui I want Blue Blue Blues L'ho salutato Prima Bombolaro Mentre stavo sparando Bru Allora Niente Questo qua è il grau Ma è semplice Da settare Laser tattico Regala Canna alla 26 La tempus Monoblocco Sottocanna da commando Che mi pare che è il primo Il primo È 50 colpi Basta È finito C'ha 5 accessori È vero Ti prendo il VAR Ti prendo il VAR Chiamo a A Mazzoleni Allora Vamonos No Sì Ci ho messo un progetto Qua regà Ma non Non è Secondo me Fondamentale Si chiama Bisla Il progetto Ma Non è Cioè io poi Ho cambiato le cose Capisci Io ho messo quel progetto Solo perché Teneva sta roba qua Regà Solo perché Teneva La parte finale Con Con una skin Ecco Teneva Stami medica Dietro Ma non perché Serva a qualcosa Cioè Se non avete Il progetto Sti cavoli Bombolaro Mannaggia Tutto Mannaggia Ma ho sentito Arrivo subito Pranda La tipa con me E la mia ragazza Quale ti basta con me Bro Quale è la tipa Che sta con me Quale è la tipa Che sta con me Mi sono perso qualcosa Ah C'è pure La lubacchiotta Costanza Buonasera Costanza Pronto C'era Ulita Ulita L'avevo Saldata Poi c'erano C'era Federica La peste C'è Zia Melania Che non so se c'è ancora C'era Alessia C'era La sorella Del ragazzo Dell'altra No no Lei non c'è Quella della sorella No è un'amica È un'amica Conosco dalla vita L'uomo L'uomo Non ho sentito Ha detto qualcosa Bambolaro Il buttafuori C'è il buttafuori Vabbè ma ormai A lei è come se L'avessi a casa mia C'è ormai C'è veramente Il moderatore È come se Un altro posto Da casa mia Regà C'è non c'è Nemmeno buongiorno Buonasera Ormai Ci veglia la mattina Oh Che c'è per colazione Ho mangiato a pranzo Poi mi fa la benighella In un altro posto E basta che dormiamo insieme In un altro posto Porco Duo Nello stato di famiglia E vediamo se per il moderator Ci danno Un bel reddito Di cittadinanza No Mi dissocio Sto scherzando Lo dico subito Che mi dissocio E scherzo Perché se no La prendete a marcia Lo so Io scherzo Sono single Perché Perché la lupacchiotta Che dico io Non c'è sta La lupacchiotta Che dico io Ma c'è la shot qua Famme Famme Stare single Rururu Fidanzato è un bel impegno Fidanzato Ma un momento Sto pure bello Incasinato Oh Ho entrato un altro Un altro ancora Oh Può entrare un altro E guarda Ma ne entra un altro E qua Guarda Guarda Stai per entrare un altro Guarda Guarda Oh La puzzetta Che è successo Non vedo niente Si è buttato Si è buttato Fatto Incredibile Incredibile Frato Usciti come le formiche No Mi dissocia Da Domenico Oh ma io c'ho il lancio Oh Sto qua sotto Sto qua sotto Sto sopra Sto sopra Sto sopra Abbiamo al piano di sopra Ma che ci viene da dietro Questo Ah no Invece è sceso qua davanti Volendo possiamo prendere Il lancio dietro Cioè che l'ho fatto io Vabbè lo prendo Ho preso Ma sono entrati sotto Dai con bio C'è gente Quasi quasi vado a bio Che dici tu Andiamo a bio Andiamo a bio Ma c'è bio E detta così sono male Oh li sento ma non li trovo Poi altro sto con la puzzona Cioè ho fatto tutti i piani Che è? No Piano terra Ah piano terra stavano Oh gula Minchia Sono tre Uno Lo sto arrestando Mnaccio Tutto No Ci vede Questa Adesso Eh l'amico mi sa che è scappato Non l'ha arrestato più dopo che ho filato anche l'altro Ok Il volo fa non riuscire qua Intanto sto Buonasera Ciro Non so se andare su Dekon Penso che sta su Dekon Dekon si C'è un team Non lo so Andiamo Non vorrei finire in mezzo a due team Vediamo un attimino C'è restato qualcuno Oddio davanti a me non l'avevo visto Francese No Da dietro Oh orco questo guarda questo Dov'era? No Eh ma un fattore Niente sono finito a parino Guarda lì erano camperati Però questi stanno camperati sotto Dekon Vabbè Secondo te chemical si può ripiare? Eh no C'è un altro qua C'è un altro team Eh so Eh so è arrivato un altro team Vabbè io che chemical lo ripreso il lancio è libero C'è stanno i francesi a Dekon Oh c'è quello che ho primata che l'ho sentito Oh io no Sicuro Boh non ci ho fatto caso Oh questo mi sa No me l'hanno preso Oh no si è restato quello Cotto Mamma mia che coltello gli ho lanciato C'ho due team comunque Dove sta restando? Oh e chi l'ha visto? Eh ma è arrivato un altro team mi sa eh Ah Ah perché c'hanno i lanci qua Ma dove è andato? Sparito Ah no è qua Eh c'è un altro team Oddio doppia Doppia col grau No No vabbè doppia col grau No ma ci hai chiedato le spalle Porco duo C'ho provato Fra doppia A terra col grau Doppia a terra col grau Ho fatto la doppia Bro ce l'ha in parte? Ma l'accompagna nostro Lo riesce a confermare quello a terra Dimmi che Chemical è libero ti prego No invece c'era uno Oddio mio Ombre Che passa? E gli altri sono dall'altro lato di Chemical Come se volessi andare ad Arbor Eh sono saliti sopra No E l'amico? Ho visto l'amico è salito sopra C'è ancora vivo tu? Ah no ti ha confermato È arrivato uno col paracaduto mi sa Eh che cacchio Tutti morti siete? E mo mi devo campare un attimo Oh ciao Manuel Buonasera caro Vabbè se è tornato bro Se vuoi Vado Non so se l'ho visto passare sopra Lancio sembra libero Però stanno ancora qua chemical È sicuro Prendere questo Si è affacciato Si è affacciato Mentre caricavo Oddio È sceso È sceso Entra Eh non si vede Non abbiamo il radar Vabbè Vabbiamo a girare fra Ma se è vero È fiii I'm blue I'm blue I'm down Però andiamoci a prendere la Ah safe Ah tirate il lancio C'è il bomba Eh no no Non possiamo stare qua Fra Sta arrivando un team intero Sta arrivando un team intero A prendersi sta posizione È niente È niente Oh che c'è qua è? Un altro Un altro Non è andato giù Non è andato giù Non è andato giù Ho capito Oh fra erano italiani Ma mi è iniziato A incazzarsi un moto Non è andato giù Non è andato giù Non è andato giù Grakatissimo Un attimo mi devo piastrare Fra il ground Comunque devastante Da vicino Mi sono fatti quasi tutti Col grau Tranne l'ultimo Che ho pushato Con l'oven Però Fatto un altro Non è andato giù Un altro Un altro a terra Wow Che sta succedendo Eh sto prendendo i colpi Due caricatori Fa 24 kill Bro Oh guarda questo Dove GG Era stra No non c'ho le piastre L'ultima è sopra Ok Grando Uh Ah si ha preso Una pompata addosso Questo mi sa E non l'ha data a me È morto nel gas O col Non lo so Ma è morto nel gas Non me l'ha data Se no ero a 25 Peccato Ah questa è una bella partita È partita la serata Comunque Wow Non si capiva niente Non si capiva niente Comunque Come fai Io col mirino Mi sono abituato A giocare senza mirino Su Verdask Perché C'erano tipo Queste armi Tipo il Grau E qualcun'altra Che si usavano senza mirino E dovevi laserarli A chilometri di distanza E facevano i buchi Era ancora più forte Il Grau All'epoca Buonasera Gabriel Benvenuto Buonasera a tutti ragazzi Dai vi dedico Vi dedico questa vittoria Vi dedico ragazzi Grande nuovo Bella viaggio Vi dedico questa wings Peccato che purtroppo Stasera Sono impegnato Con il compleanno di mio amico Quindi penso Che riusciamo a fare l'ultimo E poi devo andare Un blue Ma Bruce tu hai 5.000 danni Comunque Mi dissocio Da 5.000 danni E io con 8.024 kill Lupo scusa Ci vattene un po' Che bordello Vai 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 Fai bordello in chat Vai vai Rompi le scatole Moderatori Allora Ci sei? Sì sì Bruce ma con 5.000 danni Come hai fatto a fare 6 kill Scusa Non si sa Non si sa Non si sa Oh professore Ma sei già pronto Per la serata No mi devo andare No mi devo andare Anche a preparare Perciò Faccio l'ultima E vado Vabbè preparare Preparare Faccio una doccia a volo Prima di scendere Comunque Nella stanza fa caldo Faccio una doccia a volo E poi scendo Come fai ad essere così tranquillo Ci provo Ci provo Mi porta la play Al compleanno Ma ti immagini Tipo vai al diciottesimo Vai a un diciottesimo Vai Quello deve far vedere il video Sai il video che fa le foto Eccetera Oh staccato il suo video Devo montare la playstation Devo montare Staccato il suo video Mi prendi Rubi il monitor Tutto Accendi code Spacchiamo tutto Un cinzena maglietto E gioia Le pezzo di fa Allora Ciao caro Guardo sempre le due partite Ciao Antonio Buonasera carissimo Benvenuto Ci sei blues? A vedere che è successo In questa partita Bene 3 2 1 Chi è Snoop Dogg? Ce l'hai tu Snoop Dogg? No No veratore Non ci ho fatto caso Dove hanno pingato? Va vai prison Vai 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 Aspettate il lupo Terminator Che voglio capire Quando fanno la mia skin Scioccata Per come è finita la serie Ma La casa De carta Ah vabbè Desi E' pieno qua Spendere questo Ma ho capito Già la situazione Qua Guarda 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 Stanno spara Tutti Con tutti Sai che Non mi push Ma come è lento Sto mitraglione Meno male Plus Ah ci sei? Sto bombando me sopra Non so se ce l'ho al secondo piano Forse si Si Porca miseria Meno male Vengo a prenderti Cazzo No come vengo a prenderti Te lo faccio disinstallare Il gioco Pregioni No No Cosa C'è A un certo punto Si è persa la calma Un paio bravi C'è un solo torre Oh No no Stavo con l'arma in mano Che lo stavo cambiando Stanno salendo Stanno salendo sopra Eh Quello mi sa che è mouse Ma che ha combinato Quello mi sa che è mouse Regà Però Porco due Blu Ce l'hai davanti Zio Eh Bro Ma io mi credo Tutto il fismo Ti ho tempo di Mentre l'arma Eh ma anche io Però stavo cambiando arma Mi son trovato due Sottoprese E poi quello era bravo E quello che ho machillato Eh beh L'amor di dio Però Però magari stavo l'arma Ma di dire mai I want Blu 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 Ancora sopra Uno Ancora sopra Si è Eppure uno sotto forse Si da me Cavolo Non posso tirare il bomba C'ho il bomba Non me lo fa tirare Giustamente Ma chi ha messo Su questo cartello What is Tu c'è Su c'è Dar Vai che muo' scendono tutti Che io ho tirato il bomba Bum Eh l'hanno buttato anche loro Oh Oh che c'ho il c'ho il cozzio Niente Mi è sedito uno sulle scale Buonasera Emanuele Buonasera Buonasera Pronto? Pronto? Non vuoi Ragazzi ma quando fai 568.000 18.000 euro in un mese No è riuscito a scappare guarda Uuuuuh Dove c'è il cilio? Tornato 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 Oh, oh, da Così ho sbagliato Peccato, me ne ero fatti tutti Me ne ero fatti tre, mancava questo che si è arrestato Mi sta laggato tutto, mi sta laggando Mi sta laggando quello di prima Forte, quasi Quanto la boven Salutamelo, salutamelo Beh, gloria Ci sentiamo Comunque ci sentiamo Devo organizzare qualche volta con lui Devo far insegnare come si usano gli scudi Con le robe là Provo l'angelo di qua Ma secondo me finisco male Nell'angolino Nell'angolino bro C'è gente da voi sul tetto Credo, Bruce, se è da te E bravi i miei camperoni Bravo camperone No, minchia, mi ha distrutto No, non mi fa uscire dalla Oh, oddio Oh Aiuto, aiuto Ancora sopra Non mi ha dato le piastre No, l'ho fatto, l'ho fatto C'è un altro Oh, ti ha puntato Oddio Ah, non lo so Oh Oh, mio Dio Eh, mo gli amici si incazzano Mi vengono a fare Ah, no Stanno al secondo piano In teoria Stanno al secondo piano Dai, affacciate No Stun Ma io ti figlio lo stesso Può se mi stunni No Alliamo Dov'è? Guarda L'altro è sceso L'altro è sceso Come l'altro è sceso? Ma sa che l'hanno chillato No? Sì, sì, sì No, no No Ah, però non vedo nessuno sotto A me ne vanno queste piastre Che GG Le ho messi a terra Ci possono servire Rimasti tre team Lui da ma vogliamo parlare Di quando entri in scena Chi è che entri in scena? Sto cecchinando dalla terra di strada Uno alla tenda Oh La boccione è libero Vabbè, signori Mi sacrifico Ma c'è un cecchino Stronghold Dove? Sì, sì, sì Eh, mi ha sparato Il cecchino Da stronghold Guarda Dove era? Guarda Oh Ma ha preso Dei dentro La tenda Non ci voglio credere Eh, perché C'ha Sto cazzo Guarda Che sta specialità È proprio una schifezza Sto ricognitore Un lacchino gratuito Oh Ma hanno nessato Non ci credo Eh, mi siamo Le armi di quelli Che abbiamo Chilato qua Anche questo Non è male Vabbè Blixen Ci sta Ci sta Poi ho lasciato le piastre Dai Vai Quelli di Stronghold No, non manco un vino Siamo una schifezza, regà Oh Una porco Niente, nassi Guarda Eh, un macello Niente Alla, alla, alla Alla, l'8G Va bene, dai, va bene Può succedere, però Mamma mia, che posto brutto dove chiudeva la safe Allora Questa discesa è stata fantastica Ma Neluvio, com'è sbloccato il grau? Ce l'avevo già sbloccato io Ai tempi di Verdas Che frano Non mi ricordo come ho fatto, sincero Buonasera, Paolo Paolo, dov'è? Ma ci manca Paolo Bonino Dov'è Paolo Bonino stasera? Paolo Bonino Allora, in realtà riesco a farne un'altra io Un'altra riesco a farla Ciro è con me da sei mesi Jenny era il coniglio di mia cugina Mamma mia Si sono messi insieme Ciro Cioè, tu immagini Un coniglio si chiama Ciro Uno Jenny E parte Gomorra Ha viaggiato dalla Sicilia Fino al Piemonte Eh, giustamente Quello deve andare a fare Le cose, comunque, no? Maurizio Caramello In caffetteria Bella Buonasera, caro Ma in realtà mi sa che Maurizio Caramello No, Maurizio Caramello c'è stato parecchio in caffetteria Ma pure il tenente esposito non ha scherzato Stava le ore, pure lui, eh Ma saluto a bombolaro Basta, basta Bannatelo Ma siamo due porcellini Contro quattro No, non l'ho reso Voi giocare tra le due Allora, guarda Non succede Ma se succede No, ma ha pushato addosso Dai, non entrano due Buonasera, Tommaso Non entrano due cristiani con noi Vabbè, proviamolo Mal che vada Moriamo subito Ne facciamo un'altra Il tempo mi stringe A me, mi stringe Tipo come quando metti un pantalone A lavare Non lo so, non lo so Vabbè Mi è uscita sta stronzata qua Blues I'm blues I'm B I'm bam E'm B Vai, fatevi fare 15 minuti di penitenza Dovai? Ma Proviamo Contro Vediamo un po' che si dice Andiamo bene Contro l'ho peggio di prima Ma quando? Ma non c'è nessuno Che fai? Avere fatta apposta Avere fatta apposta Dai Ma sei impazzito Io non ci voglio credere Cioè io ti sto per lanciare Ti sto per lanciare un pad Ma non lo vedi sulla minimappa Che c'è l'elicottero? Non lo senti? No, però Non riesco a fare troppe cose insieme Va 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 Se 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 E' fatta apposta Per me l'hai fatta apposta Fra No, no, no Veramente Va Non ci voglio credere Cioè se è buttato nel Nell'elicottero A presto a me Se è buttato GG E arrivo Va bene Va bene Va bene Va bene Va buono Io questa me la ricordo Comunque Me la ricorderò Ma fammi dire Siamo a 820 vittorie Ja Ma ha superato di nuovo Ma ha superato Incredibile Sta a 8 e 22 Eh Va Mi ha superato un'altra volta Stavo io sopra di 2 Adesso lui sopra di 2 Di me Amico mio Quanto pare anche lui Prende Gioca Se chiude Ecco Siamo di nuovo in 2 Non riesco a fare troppe cose insieme Cheat Io al lavoro Non è multitasking Non è multitasking Lui è quello che Ti sabotava l'elicottero Nel torneo No no Non è lui Non è lui Però Probabilmente È un cugino Lontano Andiamo in bagno Ma sono di nuovo 2 Vediamo se lo rifà No Non lo so Che è bombolaro Non lo voglio sapere Non si sa Non si sa Top secret Allora Ma picciamo su No Vabbè Snoop lo può fare Ma quando ci scommetti Che lui È ancora in bagno Si Cioè Ah no Ci sei Eh sì Bra La prossima volta Non ti permettere di Guarda Vergognati Oh Manca il lato Manca il lato Non è vero Ma vaffanculo Eh Ti stacchi là Tutti là dentro Eh Sei da solo Zio Perché io Sono tutto sceso Motoro Ma No Ma non si sentono i passi Io sono morto Vabbè Ma se sto Buon volono Pure noi altri Dai Eh vabbè Ma facciamogli Mettere il mi piace Va Vabbè Sei morto Proprio nel momento esatto Che io sono tornato Io c'ho Un'idea Brutta No Elicottere Beccone Sì E viva la boccia Dai Leva sto fumo Non vedo niente Che pale Mi ha tirato il bombarda Fra Dai Mi stavo divertendo Eh che era divertente Il tetto è libero Dai Ma quanti bombardamenti C'hanno E fatemi divertì Pure RPG Ma qui poi Questa battaglia Non la vincerete No Si è alleata Tutta la lobby Contro di me Oh No Non ci voglio credere Sanno Erano subito Erano subito Fra Iniziato a tirarmi di tutto Bombardamenti Bazzucate Guarda è arrivato un altro Un altro bombarda Fra La terza guerra mondiale Contro di me Sembrava darmi dietro Veramente Godzilla Godzilla Tutti contro di me Allora Vogliamo il summer Bombolo lupo festival Certo Prossima med Questa battaglia Non la vincerete Non la vincerete Cosa è l'ultima cosa Che faccio Ah putt È una assorda Si è incazzato il francese Perché l'ho che l'ha killato In italiano Siete in venticinque In Italia Ah Così Mi c'è che fanno In questa parte Le puttine Le puttine Pannoccio I francesi Ho buttato Con il team Dei francesi Sto andando a lancio Si Però non era libero Uno Purtroppo si è salvato Lì Ma era di un altro team Faccio Vedi che è pieno No Fra Io sono morto Mi sa No Suga No C'è un altro C'è un altro No è lontano È lontano Ancora È un altro team Dei francesi Car Che cavolo Non sono finiti I francesi Uff Ubo Dai Nooo Da stronghold Il tedesco Mi sa Stavolta Stavamo pure Con i tedeschi Ma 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 che è diventato Star Wars Sto gioco Che è quella roba Ciao Steven Ah vabbè però Così noia Ma cos'è mo Quell'arma che sparava Quei colpi Piùm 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 Ma che è Spara Lagi laser Ma che arma è Ma che è super male Come stai Non c'è male grazie Non c'è male carissimo Buonasera Che si dice a voi ragazzi Che si dice Che fea Serve un'arma No ma io ti devo far rivedere La clip blu Su uno mi ha sparato Un'arma che sparava Lagi laser Non lo so Che roba era Lagi laser Eh Vatta a vedere Vatta a vedere il bod Va Vatta a vedere Ma c'è Ma piùm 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 Oh Dai ma da dove sono usciti Sono morto Lo sai vero Dai Spacca sta finestra Hanno attivato la torre bro Mi cercano E io sai che faccio Cucu Aiuto Ma l'hai mai messo Un salvataggio del genere Attenta dove scendi No è pieno Quelli mi inseguono da dietro Mi vogliono la mia pelle Eh Ecco il culo Mi è andato in bocca La balena Ora è in culo Posso scendere da nessuna parte In senso Che ti devo dire Boh Come vai su stronghold Ti infili qua A camperà Allora Caldo domani Vado al mare Buono Ci sta Non è per forza Comunque siamo a costo Si muore Vado a vedere dopo Star Wars Dove è il bar Per qualche progetto Può darsi Bisogna guardare Non è che forse È del bundle Che hanno messo di Terminator E non ci ho guardato Cioè ci ho guardato Ma non bene Tutte le armi Che avevo messo Che fia I want you I want you Più or è Dice 34 Tempo scorre Eh che vuoi fare Dobbiamo salire Eh tieni La pigliela La pigliela La pigliela Io vado sopra Un'ora In realtà Un'ora e quindici Qua mi dice A terra Fatto Il problema è che Sono tipo Altri due tre Dentro Eh Lo sta restando Eh ma ha fatto Terminator No Ma ha fatto Terminator Però Sono tre Sono tre Adesso Mi ha killato Terminator Francesco Schiano Grazie mille Per le 100 stelle Buonasera Lorenzo Attenzione che Blue scampra Gli ultimi 25 secondi Per tornare Ma com'è Bello Andare in giro Finchè Non voglio Le pa Il Lubo Parappa Attenzione Io dicevo L'arma che sparava Unde energetiche Quella che mi ha Ucciso prima Anche Mirko Si aggiunge Attenzione Grazie mille Mirko Belle 100 Due uno Gioele non so che Ci sarà Gioele C'è anche Luca Buonasera Luca Gioele Io sono tornato Ti può venire da te Non lo so Io sono venuto lo stesso Prendi un attimo Grazie Ci stanno Oh Luca Terminatori Buona che sta succedendo Dai Non ci è confermato Quello che ho messo a terra Quello che ho messo a terra A fare Figa Mi sono anestetizzato Con un po' di luppolo Sono una cosa in falso dietro Arrivano Arrivano Io c'ho luci quella lì Capito Proprio Lascia stare Non ho più assalto Due colpi di assalto Sto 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 Amici a casa Ci sono Ma non so scrivere Amici a casa Amici o amiche Non vuoi far sapere nulla Siamo nella cacca Aiuto Ti butto da dietro Amici Oh what? No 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 Dammi questo Dammi la seringa Dammi la seringa Oh dio Oh dio Cosa è successo L'arma di terra Porco schifo Porco schifo No Meno male Meno male Ma va fangu No Porco schifo No Non ci credo C'è sperato Che stava succedendo Fra Si era l'ultimo Poi che era rimasto No Non si era capito nulla Peccato Ma che peccato Che stava per succedere Ma avanti Indietro Prendi la L'atrenalina Terra Boom Siringata V Scivola V Fa il giro Puoi sparare Prendi la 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 Complimenti Grazie mille Mirko Peccato Se usciva Fra Diventava una Giocata mondiale Se usciva Peccato Buonanotte Lulida Anche io Faccio l'ultima Poi devo andare Al compleanno Del mio amico Ragazzi A volte Di come corri Sembri Indemoniato E la Mado Prondo Prondo Abbiamo un certo Alessio Da playstation Con noi Salve Buonasera Alessio Benvenuto Su Rai TV Lupo Bianco Niente Non parla No Terulita Domani Si lavora Lavori Una cosa Che ho notato Il passaggio Da play Xbox Non Ma Non Non ritrovo Più i miei CP È normale Eh Purtroppo Si Purtroppo Si Anch'io Avevo Di No no Eravamo Quattro Fra Eh Si vede Che stanno Caricando Eh Vabbè Non lo so Fra Io Veramente Devo fare L'ultima E va Guarda Che quella Di prima In due Ce la stavamo Per portare A casa Eh Però Eravamo Quattro Ce l'ha Trovati I compagni Fra Ce li ha Tolti Vergogna Vergogna Sto gioco Vergogna Dicevo Weee Weee Oh Faccio Faccio L'ultima Dice Faccio L'ultima E vengo Non ti preoccupare Allora Allora Ti venga Piata Taci tua Che hai capito C'era No pari Uno schiaffetto Educativo Allora Vai Ma viene pure Ilenia Vincenzo No C'è uno qua Mi sa che Prendo il Biscotto Ma Non ce l'ho Che l'ho Sì Where Ma Where Ma Ah Ce l'abbiamo sopra Mi sa Sì Sul tettino Oh Ma da dove Si è messo Ah Sì Ah Sì Oh This is a Bazooka No Vabbè Ah Viene Dua Lipa Eh Ma io Sono impresentabili Così Con Dua Lipa Come faccio No Vada là È entrato Per un altro È entrato Mentre Plus Plus So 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 Io ti Considerei Di andare Italiani Italiani Questi qua Ah Tu Non lo Sapevo Eh Se lo Sapevi Che c'è Vace Villa Alcuno Fuori Oh Mio Dio Ti ho Trovato A Fai Che cazzotto Non ci vede niente col disturbatore Però Oh Perché non mi cambia l'arma Questi stanno sul tetto Questi stanno a sparare Sono due Sono due Sono due A terra Qua No Ho fatto una cazzata Vattene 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 Poi Meno male Sono nato Sono nato Sono nato Eh Ho fatto la cazzata Io ho la Quanta roba avevano Ah Aspetta Uavvi Bro Avevano già le armi Ce l'hanno Un cavolo D'assalto Vattene Zio L'XM L'XM Come si può Vai al The water Vai Vai 130 Martingarix Sono caduto giù Per sbaglio Vabbè L'hai fatto tu Nuova Nuova Poi sono andati Gli altri E che se Eh lo so Però Vabbè Sono dentro Sì Sopra Nuova Sopra Nuova No Non mi sono reso conto Che avevo la mitraglietta Scarica No ma Sono troppi Sono nuova Questo se ne è sceso giù C'è uno giù Vado a prendermi Quello giù Oh Eppure sono No troppi Eppure sono due Allora Che è successo qua È normale allora che non mi ritrovo Sì è normale Anch'io Quelli che avevo su playstation Non sono riuscito a portarmeli sul computer L'ho dovuto dispendere solo a play Mamma mia Fuori sughetto Questo già l'ho beccato in un'altra partita No Dove scappare Peccato Dovevi scappare Dall'altro lato Però Non ti puoi passare il cp Da console a console Prendi viva O prendo O prendo No adesso Allora Sono le 22.46 O Dove sei preparato nel frattempo Vincente Ti sei preparato Che tardi Comunque alle 11 Un quarto Dobbiamo installare 11.20 Allo blu Io devo scappare bro Massimo 11.30 Diciamo Bella bella blu Ci becchiamo Proximamente Bella bella Eh si mi vado a preparare Che è tardi Sono le 22.46 Quindi Fatemi mettere l'occhialetto L'occhialetto figo Bisogna andare con l'occhialetto figo Ah tu sei pronto Ok io mi vado a preparare E vengo Allora Niente ragazzuoli Dai Purtroppo Oggi Siamo rimasti Quasi un'oretta e mezza Insieme Quasi un'oretta e mezza E nulla Almeno Sono riuscito comunque A stare un po' con voi A intrattenervi Per un'oretta e mezza Vediamo un pochettino Non vi dico che riattacco dopo Perché si farà tardi Sicuro Penso ci ribecchiamo domani Sicuramente domani sera Dovrei esserci Non dovrei avere impegni Domani sera Bella Fausto Bella a tutti ragazzi Niente vi auguro Un buon continuo di serata A chi non va ancora a dormire O comunque buonanotte Ci ribecchiamo domani Grazie mille Michele Buona serata Buonanotte a tutti Bella Giovele Bella Domenico Un saluto anche a tutto lo staff Tutti i modellatori miei Vabbè tanto ci sentiamo sul gruppo Buonanotte Luca Buonanotte ragazzi